lub zos no na, Pob Tsuas zoo nkauj tshaj plaws na. Dej los zoo nkauj tiag tiag. Hnub no mas zoo siab tshaj plaws tau tuaj ua si thaj chaw no, tuaj ua si tsis yuam kev na. Thaj chaw no tus dej no muaj ntses coob tiag tiag na. Ntses coob tshaj plaws na. Saib cov no tej zaum yog nplog xwb. Lawv lub zos sab tod ces lawv tuaj nkoj cav xwb na. Ces lawv tawm tom lub qhov tsua tom no los mus na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ib pliag mam coj nej mus saib. Ua si rau sab Lav Xaus na, qhov no yog lawv lub zos Koom Laus. Xav tias tuaj zog ze tsis pom qhov chaw ua si zoo nkauj li no, tab sis hnub no tuaj mus ua si rau qhov chaw zoo nkauj li no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os, ntses coob tshaj plaws li na. Tus dej no lawv tsis pub rau tib neeg tua cov ntses no na, ces cov ntses no lawv cia saib na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Hnub no kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tuaj mus ncig ua si os. Zoo nkauj tshaj plaws na. Roob tsuas los zoo nkauj tshaj plaws li os. Tha mab xaj zoo nkauj xwb na. Tsis tau pom ib lub qhov tsua zoo nkauj no. Qhov pom npaj nib zoo nkauj tshaj plaws li os. Tus dej no los zoo nkauj tshaj plaws thiab pob zeb pob tsuas saum no mas zoo nkauj tshaj plaws na. Pob tsuas, lub pob tsuas loj no tseem khoob qhov li no, dej ntws tawm sab tod los mus. Lawv tias lub sab tod muaj ib lub zos sab tod no na, tab sis mas yog lawv ua nkuam, lawv tej zaum lawv muaj nkoj cav na yom. Lawv muaj nkoj cav ces lawv pais sab tod ces lawv xav tsis txog tias muaj ib qhov chaw zoo nkauj npaum no na. Qhov tas no tseem muaj ib co Hmoob los yog xyov Nplog thiab khoom zaws los mus rau tom lub qhov tsua tom no, tej zaum lawv muaj nkoj cav pais sab tod. Muaj ib lub zos sab tod no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Ces coob tshaj plaws na, hnub no tsis tuaj saib ntses xwb. Qhov me zoo nkauj lawm, tus zoo cas los pom tag li os. Ces coob tshaj plaws li os. Na, lub qhov tsua no mus no pem muaj ib lub zos.